Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang umaga po sa atin, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam. Laging mong tatandaan, ang buhay weder-weder lang. Huwag mong kalimutan, ang buhay temporary po tayo dito sa mundo. Ya qawmi innama hadhihil hayatud dunya mata'un wal akhiratu darul qarar. Yun ang lahat ng mga propeta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, palagi sila nagpaalaala sa mga qawm. Ya qawm, sangkatauhan, kapatid, ang mundo ito ay mata', konti lamang ang ating hinirang ng Allah na buhay dito sa mundo. Wal akhiratu hiya darul qarar. Pagkamatayan, kabilang buhay, yun ang tunay na manatili po tayo. So, ano pong isinagawa natin dito sa mundo, yun ang ating aanihin doon sa kabilang buhay. So, napakalinaw po yun. So, ang pag-usapan po natin ngayon, ito ay pangalimang haligi ng Islam ng Hajj pilgrimage papunta sa Kaaba upang isagawa ang pangalimang obligatory sa bawat isa sa Muslim na sila ay mananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Hajj, ashhurum ma'lumat. Ang Hajj ay may buwan na matatendo, mapapento. Sino pa ang obligatory makapag-Hajj sa atin? Una-una, al-Islam. Muslim ka, hindi po pwede yung hindi Muslim. Ang Muslim ay obligatory sa kaniya upang isagawa ang Hajj. Pangalawa, al-bulug, may tamang edad. Hindi obligatory sa bata yung Hajj, pero pwede siya mag-Hajj. Pero ang tamang edad ay obligatory. Ang pangatlo po, al-aql, may utak. Hindi po pwede yung sira ulo kasi wala siyang magagawa. Pang-apat, al-hurriyatu. Ibig sabihin ay siya ay masaya. Hindi siya alipin. Hindi po siya alipin. Wujuduz zadu war rahila. Pangalima, may pera at may masakyan. Yun ang importante natin, palagi natin ini-encourage ang ating mga sarili upang tayo ay kumita ng limpak-limpak na salapi, pera, para po magastos natin sa Hajj. Palagi ko naman tinuturo sa atin, ito ang dapat nating gawin upang tayo ay kumita ng pera, upang tayo ay yumaman, para po masaya ang buhay natin sa mundo, magamit natin sa kagustuhan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa takhliyatut tariq, walang hadlang sa daanan. Ibig sabihin, wala kang kalaban. Pwede yan. Wa imkanul masir, pwede yung paglalakbay. Ito po ang pito ng obligatory bilang makapag-Hajj. So, alhamdulillah, sana tayo po ay masama sa mga alipin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na makapag-Hajj. So, congratulations sa ating mga minamahal na kapatid na Muslim na mag-Hajj sa itong 2026. Lalo po ang congratulations ng aking mga jama. Maraming salamat po sa inyo bilang kayo ay may tiwala sa akin upang kayo ay sumama sa akin sa itong Hajj 2026. Sino naman na hindi pa nakapagniat, magniat po kayo. Sumali po kayo. Huwag kayong mag-alala tungkol sa pera. Kasi ang pera, madali lang hanapin yan. Kung hanapin mo, madali lang hanapin ang pera. Pwede kayo pumunta sa akin, i-guide ko kayo paano akong kumita ng pera. Paano ako kumita ng pera? Kasi malinaw po ang gagawin mo sa pera na gusto mo gamitin sa kagustuhan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, wala kang ginagawa ng mga mabubuting gawa na hindi ibibigay ni Lord sa iyong kapatid. So, malinaw po yun, mga kapatid sa Islam. Ano pa ang gagawin ng mga tao na sila ay nakapagniat upang isagawa ang Hajj? Una-una po, pag tayo ay nakapagniat upang isagawa ng Hajj, payuan natin ang ating mga pamilya na sa darating ng panahon, darating ng taon, kayo ay susunod. Yun ang pinaka-importante. Basta ang importante, ayusin mo ang mga ginagawa mo na magagandang gawa. Pangalawa, ako ay pupunta sa Baitullahil Haram upang ako ay magbalik loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ako ay magtatawbat dahil sa ako ay tao na nagkasala, para po ako ay isang mapatawarin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa aking mga ginagawa ng mga kasalanan. Yun. Iwasan talaga, sabi niya, ang mga pinagbabawal, kasi hindi po matatanggap ang Hajj kung hindi ka umiwas sa pinagbabawal. At pinakaimportante yung ikhlasun lillahi ta'ala wa mutaba'atu lima ja'a bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Taos puso ang pag-Hajj mo, hindi po pakitang tao, para kay Allah lamang, at idadaan sa pamamaraan ni mahal na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun lang, kapatid sa Islam. So, bago ka gumanat, umalis, ano ang dapat mong gawin? Lahat ng ginagawa natin ay puro idaan natin sa kagustuhan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yun ang pinaka-importante sa tao. Halimbawa, kahit saan ka pupunta, pag lumabas ka sa bahay, pupunta ka sa ibang lugar, lalo kung mag-Hajj ka, na bago ka umalis, basahin mo ng mga binabasa o mga sunnah ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam para yung mga dinaanan mo ay may reward. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma hfidni fi dini wa fi ahli wa fi mali. Allahumma anta sahibu fis safar wal khalifatu fil ahli wal waladi wal mal. Bismillah, sa ngalan ng Panginoon, ako ay magtiwala kay Allah. La hawla wa la quwwa, walang power, walang lakas, maliban kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, alagain mo ako sa aking relihiyon, pati yung aking pamilya, pati yung aking kayamanan. Allah, ikaw lamang ang nakahawak sa aking paglalakbay, at ikaw ang leader sa aking pamilya, pati yung aking anak, ang aking mga kayamanan. Ako ay nagbabalik loob sa iyo, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Masha Allah, tabarakallah, napakaganda. Astawdi'ukumullahu alladhi la tudai'u wada'i'uhu. Itadin akn skano ko Allah a di khada so manga tadin on. Masha Allah, tabarakallah. Sasabihin mo sa mga pamilya mo, "Astawdi'ukumullah alladhi la tudai'u wada'i'uhu." Iiwanan ko kayo kay Allah na walang mangyayari sa mga bagay na siya ay humahawak. Ang ibig sabihin na itadin akn skano ko Allah, a so Allah na da a kailang ko iptadin on, iptadin on ka sa giyangkoto a maana niyan na. Na kung ikaw ay sasakay ng eroplano, pati yung sa sasakyan, sasabihin mo, "Bismillah, Allah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin, wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inni as'aluka fis safari hadhal birra wat taqwa, wa minal amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha, watwi anna bu'dah. Allahumma antas sahibu fis safar, wal khalifatu fil ahli wal walad. wal mal. Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'is safari wa ka'abatil mandar. Yun lang ang sasabihin sa dua. So, kailangan tayo ay mag-hajj, mayroon po tayong tinatawag na manasikul hajj. Kasi mayroon tayong i-print na manasikul hajj. Ganito pang manasikul hajj nating isinulat, maganda po talaga yan sa maglalakbay, ay dapat mayroon po kayong ganito, manasikul hajj. Ako po ay nag-ano dito, para po ito sa habang ikaw ay naglalakbay, nandito ang mga babasahin mo para po sa tiwala mo sa sarili mo at para matanggap yung ating mga isasagawa. Nandito po yung ating binabasa sa manasikul hajj na nandito po yan sa umrah at sa yung sa hajj, kapatid sa Islam. Para po mayroon tayong guide. Parang bumili ka naman ng, anong bibiliin mo, sapatos o ano, laptop na may manual. Bibili ka ng computer, may manual pa rin na babasahin mo paano gamitin yon. So, ganun din ang manasikul hajj wal umrah, babasahin mo ito kasi ito ang daan sa mga ginagawa mo ng ritual sa para sa hajj and umrah, kapatid sa Islam. So, ngayon, pagdating natin ng Maynila, bababa po tayo sa Madina para ziyara doon. Pagkatapos ang ziyara, pupunta tayo sa miqat upang mag-ihram para po isagawa ang hajj papunta sa Makkah, sa Kaaba, Baitullahil Haram. So, kailangan ang mga lalaki, sila ay may ihram, may rida at, ano to? Tinambd ago giyangkoto a di kowan. Pitharo na kowan, solotn tano, a bitowan tano sa ihram. Ogaid na pitharo a ihram, na giyangkoto a kapniyata ngka sa kapagomra ngka. Labbayka hajjan, labbayka umrah. Fa in habasani habisun fa mahalli haythu habastani. Ang pagpunta sa Makkah upang isagawa ang umrah o hajj, may mga lugar doon na mga lugar na tinatawag na miqat. Una-una sa Madina, Dhul Hulayfa. Yun ang sa Madina. Juhfa, Dhatu Irqin, Manazil, Qarnul Manazil, Yulamlam. Yun, Yulamlam, itong ang miqat ng mga taga-Pilipinas, kasi makadaan po tayo sa Yaman. Yun ang Yulamlam. Dhul Hulayfa, Bir Ali, na sii sa Madinah Al-Munawwarah. So, okay. Ang gagawin natin doon ay, "Allahumma inni uridul ihrama bil umrati mutamatti'an biha ilal hajji, fayassirhu li wa taqabbalhu minni." Yun ang sasabihin natin doon, kapatid. So, giyangkai a kapnay haji ago giyangkai a kapagomra, na importante dn ai ko kaoyagoyag tano, manga pagari ko, ka pd ai sii ko miyakalala a di ngka kapakatawbat sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa ini a miyakapiyapiya a amal, sabap sa pkhaosar ka on so ginawa ngka ago so tamok ka, o kiyagira o Allah, "Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Hay, tig o Allahu Ta'ala, skano a miyamaratiyaya. Tayo ang tinawag ng Allah, o aking mga alipin na mga mananampalataya. "Hal adullukum ala tijarah?" Gusto ba ninyo na ako ay i-guide kayo sa magandang negosyo na walang kalugihan, hindi kayo malulugi? Yan, sabi ng Allah. Wala namang taong hindi na gusto. Ang gusto natin, paano hindi tayo malugi sa negosyo natin? Di dn a taw a ba niyan kabaya a ba malapis. Ito yan, yun. Antonaa i pitharo na tijaratun lan tabur, negosyo na hindi ka malulugi. Na katii so negosyo. Tu'minuna billah. Maniwala ka kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa rasulihi, maniwala ka sa kaniyang propeta na si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. I-sacrifice ninyo ang inyong kayamanan at inyong sarili sa landas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhalikum khairul, yun ang pinakamainam sa inyo. Kung alam niyo, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bago skano pnggonanaowa sa dagangan a di kano ron dn kalapis sa dayon sa dayon. Paratiyayaan iyo so Allah, onoti niyo so Rasulullah, pranga niyo so manga tamok iyo, go so manga ginawa niyo sa lalan ko Allah, ka giyanan i pirmiro rkano opama ko katawi niyo. Sabap roo na, andamanaya i okit a kapranga tano ko ginawa tano nago so manga tamok tano, nago kapagonoti tano sii ko Allah. Na pinakamala na so Hajj. Kagiya miyaprang ka on so tamok ka. Imanto na aya biyit sa Hajj na 322,000 ko manga Mranaw. Sii sa Sambuwanga, Cotabato na 306, 50,000. Maona siran sa kowan. Kagiya mbidaan iyan na sii sa Cotabato Maguindanao na package deal a pkowaan iran ko manga jamaah. Aya maana niyan na ipoon sa Cotabato na taman sa kapakaoma iran sa Manila na makaoma siran sa kowan na soled roo dn. Na so rktano manga Mranaw na di, da, aya package deal oto na ticket a Manila to Hajj, pati yung ano ba yung mga titirahan doon sa Makkah, Madinah. Giyoto i kowan. Na. Sabap roo na aya sacrifice tano na so tamok tano ago so ginawa tano. Lalayon tano pkhailay, paano natin i-sacrifice ating mga kayamanan, wala man tayo kayamanan, di ba? Paano natin i-sacrifice ating sarili na hindi naman natin alam ang gagawin? So, una, kapatid, tandaan mo, ang successful sa buhay ay karunungan at disiplina sa sarili. Antonaa i karunungan? Paganpaganay a paganad tano a rakhs a pnggalbkn tano, paganay so kakanala tano ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nago ikadowa na so rizki rktano o Allah. Na ilay niyo man so rizki. So rizki na sii anan pkapoon ko Allah. Da a ba pkapoon o rizki inonta so Allah. Mali, misan, o da bo kaya tig iyan a pirak ka, na di ka kanenengan ko kaoyagoyag. O da bo pirak ka, na di ka makapnay ka di, na di ka makapnay. Correct. Correct. Ogaid na so pirak na transaksyon. Kailangan magaling ka makipagtransact ka sa pera. Kasi ang pera nasa bulsa ang mga tao. Di ba? Pero so pirak, na kna ba giyanan i final a rizki ka, transaksyon anan. Ka aya pure na so rizki na sii makapopoon ko Allah sa langit. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Ba niyo di katawi, tig o Allahu Ta'ala, so rizki na sii pkapoon ko langit. Na orna o Allahu Ta'ala so rizki na apiya mapapno, da a pakaid o pirak. Ka so pirak na lagid dn anan o kapakapepantag o lawas ago so rogo. Na kowan ka? So rogo na kailangan na dumadaloy ng maayos sa katawan natin. Kasi pag hindi dumaloy ng maayos ang dugo sa katawan natin, ang tawag doon high blood. Yun ang karamihan na ma-high blood kasi po hindi dumadaloy ng dugo ng maayos. Malinaw po. Ganun din ang pera. Ang pera, kailangan pinapaikot sa mga tao. Sa Pilipinas, bakit po tayo nahihirapan sa pera? Kasi po, korupsyon. Ang pera dumadaan sa mga politiko. Wala silang pakialam sa mga tauhan nila. Ngunit ang pera ay para pinapaikot sa bayan. So ngayon, tingnan mo yung flood control. Ano tinatawag ro? Kaban ng bayan. Kinukuha ng mga korupsyon. Hindi umiikot na maayos. Di ba ganyan? Tapos, ang central bank, limitado po ang kaniyang ginagawa ng pera eh. Hindi pwede na araw-araw na bilyon-bilyon ang ginagawa ng central bank. Pwede. Pero pag dumami-dumami, wala nang value ng pera. Wala na yun. Kasi transaksyon lang yan. Pero ang totoong biyaya ay galing sa langit. Anong dahilan? Alam mo, ano bang kinakain natin? Ano bang ginagamit natin? Pagkain. Di ba? Pagkain, mga, ano, mga prutas, mga palay, kamatis, ganun. Pero saan galing ito naman ang mga palay na kinakain natin? Tumutubo sa lupa. Pero ang lupa, tutubo ba ang ano, yung mga palay kung walang ulan na galing sa langit? Yun ang dahilan. So kapakatalingoma o oran sii ko kalopaan na pegto so manga perperan. Na so kapegto o perperan na giyoto i kapakakan tano sa manga pipiya a pangenengken. Na inadn so perak ka transaksyon. Ito. Na ba o masowa ka so kapakitransact ka sa perak, na hindi po mahirap ang pera. Ang mahirap yung katamaran. Pag ikaw ay tamad, ayaw makinig, negatibong tao, masamang ugali, mahihirapan ka sa pera. Kasi ang kalaban ng pera, katamaran, kabukloan, kanegatibuhan, masamang ugali, arrogant. Kalaban ka ko perak na boklo, di ka penggalebek, da a ba nga diskarte, di ka matao makindodolona, marata ka i paparangayan, takabor ka. Na pasta matagoan angko manosiya, na di den kalaan ko perak. Ka aya kakalai reka sii ko perak na wala kang kaaway. Pati yung kaaway mo, huwag mong awayin. Di ba kaniyan? Silatul arham. Giyoto a kipkoneksiyonaan ka sii ko manga taw sa mapiya a koneksyon na giyoto i kapagintaw. Kagiya so perak a transaksyon na sii matatago ko bolsa o manga taw. Na go poon ilayin ka so ped ka na isnab ngka niyan, na isnab ngka niyan, mawti na sino ka, na tig ka sino ka rin. Kagiya nan i kalidid a ino kareregen i sa perak, kagiya da ba niyan mipndolona. Ka aya bo o mama na sekaniyan, aya bo o babay na sekaniyan. Ikadowa na di matao makindodolona. Ikatlo na di kesarigan a mala. Nggaino oto? Na somong ko ginawai niyan, lolot iyan, na tig iyan a kon daan i pagotangi ako ngka san. Idaan i na pira i pagotangen ka, na kiyatangka bo so 10,000. Na tig iyan a okay, kataya. Ay kambayad ingka on. Na di bo keti ka dowa ka pito gawii na pekakowa ko sa perak na bayadan akn seka. Na miyaoma so dowa ka pito gawii na daan iyan di so imbayad ka, ay do, da kibayad akn, na tig iyan. Aya pen marangit si miyanakat, sekatan. Na tig iyan, di ba niyan kapapointo nga sa mapiya, kiyaregaregaan so ped ka o ba ka niyan pagotangi ka di ka kesarigan, na giyanan i kowaan ka sa ginawa ngka. O kabaya ka a makaperak ka na kailangan ka sa justice. Lagid a giyangkoto a lalayon tano pekowaan a manga Meranaw a manga padagang sii sa Metro Manila na giyangkai a Pakistan na di mangolog sa dagangan. Na oman ko na pagotangan iyan so tig iyan a taksi, taksi aya maana niyan na otang. Kataw o Pakistan na giyangkai a manga padagang a manga Meranaw na kesarigan siran. Sobra taw pula makaotang. Kagiya oman maoma na pelagoyin siran angkoto a manga Meranaw. Sabi naman angkoto a Pakistan, "Brother, tingnan mo itong mga Meranaw." Sabi ko, "Ano yun, kapatid?" Sabi niya, "Ito, may mga utang sila sa akin. Ang problema, hindi sila sumisipot." Sabi ko, "Kapatid, kawawa ka naman." Anong sabi na pa? "Hindi ako kawawa. At si meron akong negosyo. Itong mga tao, sila ay mga kawawa." Benar man bo, miyangotang ka, na kena ba pipikiran ka na piyalagoyan ka so piyagotangan ka na ba ka di pekabayad. Ka di ka makabayad sa doniya, na sa alongan a maori na roo nga pekabayad. Na di nimbayad ka roo sa alongan a maori. Di so amal iyan a marata na miyakowa ngka. Giyoto i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Atadruna manil muflis?" Katawan iyo antaa i taw a pekesiyasiya? Tig o manga sahaba, aya pekesiyasiya na so da a pirak iyan. Tig o Nabi, kena ba giyoto i pekesiyasiya. Ka aya pekesiyasiya na pekaoma sa alongan a maori a miyangakal, na kagiya makapangakal, miyamentol, nganin san, na pemayad roo. Na wana a amal iyan na iniya mipemayad. Na malengalengan so amal iyan a mapiya, na aya pman a kekowaan iyan na so amal a marata o kambebeyadan iyan. Amay tig iyan a malengalengan iyan na posengen sii ko apoy ko naraka jahannam. Na iyon ang mga taong muflisun, mga taong lugi. So kapatid sa Islam, kailangan po aligaan natin ating mga sarili. Kailangan po tayo ay justice. Odi na di tano lomiyo sii ko atoran a inibetad o agama tano a agama Islam. Ka giyanan i pithagompiya tano sa giyangkaya doniya na sampay sa alongan a maori. Na giyangkai a pnay ka di, pd ko ikalima rokon o Islam, na di ngka on pepasa ginawa ngka. Mataan ka so taw a di makapnay ka di ko da niyan man kapatay a bigan o Allah sa malndo omor, na piyapasad iyan sa ginawa niyan so mapiya a simba ago enjoyment sii ko doniya. Na giyoto, ito man i kapapnay ka di da pirak akn. Na giyoto i sabap, loloba ka, pangilay ka sa okit. Ka kung kaya niyan, kaya mo rin. Aya osto na kagiya na katamatamad ka. Tamon ka bagan, kabagan sa ayoda, di ska ipmbgay sa ayoda. Giyoto i piyor. Ino ka di makapnay ka di, na kna ba ngka iyawid a akal. Ka o pagawidn ka akal, a kapnay ka di ka, na miyakapnay ka di ka. Kna ba ngka tatago sa ginawa ngka. Na aya dn a pinakamargn on, na amay ka mindod tano sa hadapan ko Allah, na ino manga oripn o Allah, Mataan ko Allah ka o pagizai ngka si ina aka ago si ama aka ko kiyapatay ran imanto, na taman imanto na gomogoraok siran sii sa giyanan a manga pakoboran iran. Gomogoraok dn so manga loks tano sa giyanan a manga pakoboran iran. Ino man isa na so baraamal, na anda dn i kowan na pmangnin ka si ina aka ago si ama aka, opama ko miyatay skaniyan sa rilaan o Allah, nago pakasoldn o Allah sii ko sorga, ka langon siran dn gomogoraok sa giyangkanan a pakoboran. Giyoto i tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langowan a taw na palaya dn makapsndit ko oriyan o kapatay niyan. Tig o manga sahaba, "Ya Rasulullah, apiya so mapiya i amal na di makasndit?" Tig o Nabi, "Oway, ka aya dii niyan misndit na oba niyan bo kiyaomanomani so amal iyan a mapiya." Na aya pn so taw a da a ba niyan amal i di makasndit, di makagogoraok. Na mataan ko Allah ka giyanan a kagogoraok i ina aka ago si ama aka sa giyangkoto a kobor na kna ba ska i pnggoraok iyan pagari ko a tig iyan a, "Ya Allah, pagakasoy ako ngka sa doniya, ka doon iyan so manga apo akn, ka di pmakakan, na an akn siran mapamakakan." Na ba giyoto i pkigoraok iyan. Ka aya pkigoraok angka na matago sa giyanan a manga kobor na, "Kadnan ami, pakakasoya kami ngka ko doniya, ka sesadka kami, nago magamal kami sa amal a manga pipiya, nago mbaloy kami a tito a miyaratiyaya rka, ya Allah." Tig o Allah, miyapasad so kaoyagoyag. Ka sii ko masa a bigan kano sa pagkakatao na da kano pagamal, na di kapakay ba kano makapasad. Pagari ko, antonaa i kakowa tano a gona sangkai a di tano pthoon? Sisii ka pn sa doniya, da ka pn matay, da ka pn tinggasa. Ka an pn a ibgay rka o Allahu Ta'ala a omor, na di ngka pngilay sa okit i miyatinggasa ka sa giyangkoto a kobor na da a miyapasad ka amal ka. Ka mataan dn a dn i katinggasa ko manosiya a da a miyapasad iyan a amal iyan, na giyoto i pkigoraok iyan a giyangkoto a kapakasoy niyan sa doniya. Ilaya niyo man so Firaun. Antonaa i pkigoraok o Firaun? Miyakaoma on so Musa na tig iyan a, "Idhhab ila Fir'auna innahu tagha." Hay Musa, na song ka ko Firaun, na tharoa ngka on a di pngalandada. Na pitharo on o Musa, na iboto iyan a fahashara fanada, faqala ana rabbukumul a'la. Tinimo o Firaun so madakl a taw, na piyakalangay pn a tig iyan, "Sakn i Tuhan iyo a maporo." Kagiya onta ka dato iyan. Na oriyan iyan na kagiya bo ko tiyoba o Allah Ta'ala. Kapakipagled o Allahu Ta'ala ko kalodan so Firaun. Antonaa i miyatharo iyan? "Amantu annahu amana bihi banu Israil." Imanto na miyatarima akn a aya Tuhan na so Tuhan o mbawataan o Israil, so Allah subhanahu wa ta'ala. Tig o Jibrail, ino imanto bo i kaparatiyaya ngka, gowani na di rka tharoon so mapnggolawla, na di ngka tatagoon sa ginawa ngka, na siyapn ami so badan ka, ka an mbaloy a poringan a sangkop pngaori. Na manga pagari ko, manga babay akn, giyanan i toma o kaoyagoyag tano ko doniya. Di tano tanto ibolog so nanga ko doniya, ka mataan a so kipmbologn tano ko nanga ko doniya, na so nanga ko doniya na da a ba niyan pithamanan na aya pkapnoon na miyakayontong sa giyangkoto a maana niyan na pakoboran a di makasndit a makasasangingi a gomogoraok a da a ba niyan a di matharo a rk sa Kadnan ko na pakasoyan ko doniya. Na giyoto i miyapasad na imanto na ska na ikakalimo ka o Allahu Ta'ala. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Dowa a limo a ibgay rka o Allah, pagari ko, babay akn, a kadaklan ko manga taw na bbaliwalaan iran a giyangkaya limo. Sihhatu wal faragh, kalusogan at may bakanteng kang oras. Na, iyon ang pinakamalaking biyaya. Giyanan a kapipiya ginawa ngka a da ka pn sakit, na limo rka anan o Allah, na khada anan, na o di ngka osara ko simba ko Allah, na khada na mipsndit ka. Giyangkanan a bakante so oras ka sa mipagamal ka, mipnambayang ka sa manga sonat, nago manga wajib, nago mipmowasa ngka, nago mipsokat ka sa kawiyagan a halal. Na khada pn anan, na sii ko kakhada iyan na mipsndit ka. Na aya tito a bnar na tig o Rasulullah, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, wal ajizu man ittaba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'alallahi amani." Aya titotito a taw a matalinong taw, malantas i kapamimikiran, na so taw a aya dii niyan preparadoan na giyangkoto a kobor iyan, kna ba so doniya. Nago aya taw a da a okd iyan, na so taw a sii bo matataman sa kandingandingan, ogaid na aya pagonotan iyan na so nafsu hawa iyan, baya a ginawa niyan, na giyanan i taw a miyalogi. Pagari ko, babay akn, kapdiin ka so ginawa ngka, ka ino o magaan dn so kapakatalingoma rka o kapatay, na o da a miyapasad ka, na makapsndit ka sa mala. Ino tano pnamar sa makatamotamok tano sa halal, ka an tano pkhaosar san ko ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Onot tano ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka giyanan i tijaratun lan tabur, negosyo a walang kalugihan. Aya ipnamanamar ka manamok, na an ka makabgay sa zakat. Aya pnamanamar ka manamok na an ka makasasadka. Aya pnamar ka manamok na an ka di makapnanay haji. Aya pnamar ka manamok na an ka di makapamagomra. Giyoto. Aya pnamar ka manamok na an ka pkakan sa manga pipiya itam a pangnngkn a pkainjoy ngka on so kaoyagoyag ka, ko ipnayaw ngka bo ko malakal maut, nago giyangkoto a di ngka kapagamal sa amalun salih. So pagomra rkano sa giyangkaya bolan a Ramadan, na riparado kano dn ka pkala i arga so bayad. So mambo so Hajj, na kapopos a giyangkaya December, na kaklosan so bayad, na kailangan na makabayad tano, di tano panganogonan, ka giyanan i mala a kapanimo tano sa pirak. Balasan kano o Allah sa mapiya, o di niyo kapamakin'ga sii sa giyangkaya maana niyan na manga osayan tano, manga popontok para sii ko agama tano, agama Islam. Giyangkaya likod tano, na giya so toril tano, di tano mbalayin. Pamongoda di tano ron kambalaya, na so mambo so kabaya a ptbang sa giyangkanan a Darul Hikmah li Tahfidil Quranil Karim, na pakabobolos ami skano manga pagari ami, adn a GCash tano odi na so kapagologan iyo ron. Kagiya so agama na di ipamagogopaan, ka di khagaga sa kataw a manosiya. Ilal liqa fi amanillah, ma'as salama. Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salam ko kapatid ko na si Haji Nasir Isa, masha Allah, tabarakallah, ba ka pman anan di khatrang mag-umrah. At salam ki Khairunisa M. Rasul. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Pinadit Marantao, masha Allah, tabarakallah. Painta ko langon piya ginawa niyo langon. Salam ko langon o di mbantay sa giyangkaya live tano. Fi amanillah.